Familia yemo kurwa sechinsemmo chesamba ewadi yabo baracho county ya Kisii nigo bale nombororo kumosiria tato mwabo ase anyorwa gasretie obugima mbarabale nepara mambi ya rero nanyore simi kurwa se mwananchi yomo ondebina umuntu narure pare kurwa nyanguru gura kandi kuchikigati akwete iri ya Richard Otero ono na ikirororo tukanyita basigari barusho mubera abaru mutaro ime ase maja guturimbokere pare nsemo Korengana no mwana ye Brian Munari nigatebire buna tato mwabo nigasogete igoro chinsa chamubaso asakagirete buna amaru achiete gosiba tumonali tenko chale gatindete ane tumonali ono kereigete saa 11 umwana ro ageturi no mumuro yubono umwagete tukaba tukamwire nyagitali yato mwite nyagitali tugaje tukanyita tachi saa 1 twaruye tutwaragire buku nalinde nacho gochaga nanyo nuwasirite nsa omongina onyagusira oyukonye otayaroro na bwataya agukwana titingi yoga igakonya mbona nachire abana bangakirisi konekia egekorekyo omokonyi bomo chief enokumanwa nigatebire buna nyagusira nigo anyorekana ne maka sobosyo bwaye abo asekikirera ogosira kwaye gitaramanyikana turamanye kosyo kwaye bya abagita basigari post mortem cheko tumanyanga ngikengo mochando Richard Otero babwate myaka 45 to 50 omobere onyagosira nigo rusiwa n'abanyanyimbo nakoirwa ase nkendo ye nyagitali ya Kisii Teaching and Referral Hospital imeyomochi obosongo eliobo tukigo chakiwa igoro yegakorekyo netwasomete nere byaturi n'umuntu live yani umuntu ko cy'abantu na ndikia no gusibara kinyo ko cy'abantu ko cyari umuntu tabo record imbe na gaidi nini apana njibo maete buna n'umuntu umuya tari mubi kusibara gendo cyage kayolende na konya gotera rinde tari mundu mubi mono tari kirwago tari mubi ko reporter ya Getembe TV Ninche Ven Muriango.